Hare Krishna. おはようご Maya, ざいます。Hare Krishna, please accept my humble obeisance, Guru Maharaj. Thank you. Okay, Haribol. Haribol, Haribol, Haribol. Hare Krishna, Guru Maharaj, please Hare accept. Krishna, please accept my obeisance, Guru Maharaj. And Kavichandra Swami Maharaj, ki jai. Jai. まずさん、通訳よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。All right. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Jai Radha. Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balava Giribaradhar. Jaya Gopi Channamarama Girivaradari Gopi Jana Balava Giribaradhari. Jaya Gopi Channamarama Girivaradari Yasodanandana Brajajana Ranjana
Yashodanandana Prajajananandana Yashoda Nandana Rajajana Ranjana Yashodanandana Prajajananandana Yamunatira Vanachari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  Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Janyala Damadaba Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jayala Damadaba Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jayala Damadaba Kunjabihari Opijana Balava Girivardhari Jaya Gopi Channavarava Girivaradari Gopijana Balava Girivardhari Jaya Gopi Channavarava Girivardhari Yasodanandana Brajajana Ranjana Yasodanandana Brajajana Ranjana. We just lost up a scene. Jamunatira Vanachari Jamunatira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jai Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jai Srimad Bhagavatam ki jai Jai Gaur Bhaktivinoda ki jai Jai Harinam Sankirtan ki Jai Distribution ki jai. Jai Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Om Namo Bhagavate Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Om Namo Namo Bhagavate Bhagavate Vasudevaya Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Om Namo Bhagavate Bhagavate Vasudevaya Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye Nasta Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavat Utama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtiki Idam Bhagavatam Nama Purana Brahma Samhitam Uttama Shloka Charitam Shikara Bhagavan Rishi Nishayasaya Lokasya Danyam Shastaya Namahat 10:27:18, correct? Yes, 18, yes. Attaha Attaha Surabhi Surabhi Krishnam Krishna Krishna Abhivanja Avivaya Abhimanyu
Manasvini, バナスマスミ、ミ、Swashantanayar, スワシロサタナイ、イル、Upamancha, ウパマンテジャ、ア、Gopa Rupinam, ゴーパルピナン、Ishwaram, イシュワラン、ヨラン、Taha Surabhi Krishnam, アタハスラサハスラビクリシナクリスナン、Abhivanja Manisvini, アビバンアビバンジャマナン、ニスダ、マメ、スピニ、Swasantanayar Upamancha, バサンワサンタナリマパマンメ、チャマンダ、Gopi Rupinam Ishwaram, ゴーパゴパルパナナン、ルピナイシュバミシラン、ラバラ Ataha Surabhi Krishnam, アタアタ、ハスミ、ラビ、クリスナン、Abhivanja Manasvini, アビバンアビバンジマナス、ャマナスピニマスピニ、Swasantanayar Upamancha, バサンスワタナイル、サンタサンナリタ、パマパマンチャンチャ、Gopa Rupinam Ishwaram. ゴパルゴー、ピナミナミシパラミシュバラン、アタハスラビルクリシュナン、アタハスラビクリシナクリスアビバンディアマナスビニ、アビナン、ビバンジャマナスピマニスミニ、バサンタナイル、ウパマントレア、スワサンタルパマンツリアパマンチャ、パルピナン、イシュワラン、ゴパルパルピピナナミシミシュバラン、パラアタハスラビクリシナムアハスラビルクリシュナン、ハレクリシナン、アビバンジャマナスピニバンディビワンダマナスビニ、スワサンタナルパマンツリアバサンバサンタタナイル、パマントレア、バマンテャ、ゴパルピナミシバラムコパルピ、パルピナミシわかりますか？いいですか？ Was it one? Word for word. Then, aha, atta. あった。 Then, アタそれから、それ aha, あは、アハ spoke. 語った。 Surabhi, セラビ、スラビ the mother of the cows. 牛たちの母。セラビ、Krishna, クリ to シュナ、クリ Krishna, シナ クリシュナ to に、Krishna. あ、うん、 Abhivanja, アビアビバンディ、バンジャ offering respects. 敬意を表して。Manasvini, まっすぐ、マ peaceful ナスビ mind, ニ心が穏や peaceful. かな。Swasantanai, スバサンタスワナイ、サンタナ together with her progeny, the cows. 彼女の子孫である牛たちと一緒に。Upamancha, begging for his attention. 主の注目を恋願って。Gopa Rupinam, appearing as a cowherd boy. 牛飼いの少年として現れて。Ishwaram, イシュワラ the Supreme Lord. 主公主。For more translation. Mother Surabhi, along with her progeny, the cows, then offered her obeisances to Lord Krishna, respectfully requesting his attention. The gentle lady addressing the Lord, Supreme Personality of Godhead, who was present before her as a cowherd boy. 翻訳です。それから母なるスラビは子孫である牛たちと一緒にシュークリシナに尊敬の礼を捧げた。主が注意を払ってくださることを敬意を持って求めながら、その優しい女性は牛飼いの少年として自分の前におられる思考人格心に話しかけた。
purport. The statement here that the heavenly cow Surabi approached Lord Krishna along with her progeny, Swasantanai, is a reference to the transcendental cows who play with Krishna in Vrindavan. Although Lord Krishna's cows are transcendental, the heavenly cow Surabi affectionately saw them, as indeed Krishna did, as related to her. Since Lord Krishna was appearing in the form of a cowherd boy, the whole situation was quite congenial, and Surabi took the opportunity to offer the following prayers. 解説です。ここで述べられている天界の牛、スラビと一緒に、シュークリシナに近づいたという子孫、スラバ・サンターナハイというのは、ブリンダーバナでのシュークリシナと一緒に遊ぶ超越的な牛のことです。シュークリシナの牛たちは超越的で、実際にシュークリシナご自身もそうであったように、天界の牛、スラビも愛情を込め、自分に関わるものとして見ていたのです。シュークリシナが牛飼いの少年の姿で現れていらっしゃったため、全状況はすべて、とても和気あいあいとしていて、スラビはこの機会を生かして次のような祈りを捧げました。Om Gyana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chakshur Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyabari Paschachari Satarani Manchakalpatarabhischa Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha Namo Mahabharanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Panchatatmakam Krishna Bhakta Rupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Pajapate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Puri Priye. Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Puri Priye. Okay. So Surabi is this is Surabi from the heavenly planets. このスラビは天界の惑星から来たスラビ牛です。And it's saying that the cows with Krishna are actually transcendental spiritual cows. で、クリシュナが飼っている牛は超越的なスピリチュアルな牛です。So but they're all related. They're just like
we're related to the people from Goloka or something, because everyone is part and parcel of Krishna. で、みんなが本来、精神世界の存在であるという、そういう意味において、みんながこう関係し合っています。So that's Indra was instructed by Lord Brahma to bring the Surabi, the cow, with him because Krishna likes cows. で、ブラフマンはクリシュナが牛が好きだというのを知っていたので、その好きなその牛を一緒にインドラと連れてくるようにしたわけです。And that's important for us to remember. で、私たちがそのことを覚えておくことは大切なことです。Prabhupada said repeatedly that so much of the trouble in the world that everybody's so worried about is all because of the slaughter of cows so much. で、世界中のこの問題っていうのは、牛の屠殺にあるということを、プラブパーダは何度も何度も強く強調して、おっしゃられていました。And now so-called scientists, that are making this big squawk about climate change and too much carbon monoxide or whatever it is. で、現代ではその気候変動がですね、科学者たちによっても騒がれていますけど、その炭素の排出が非常に多いということで、それを心配しています。They say it's because of cows. で、それがその牛が原因になっていると彼らは言うわけです。Because cows, they eat grass and then they pass gas a lot and they belch, and that's supposed to be the problem. But it's such a ridiculous statement, but they keep putting it out there and saying they have to kill hundreds, many Juman cows over and over again. で、なんか牛がその牛の糞とかですね、ゲップとかそういうものから炭素をすごくたくさん出しているとかって言って、その10万頭ですか、その牛をたくさん殺したり、しているわけです。So that's just an example of how demoniac things are. It's a continuation of, and they say milk is poison, で、ミルクが害があるとか、そういったことも、彼らも主張しているわけです。it's not for humans. で、そうやってそれはもう人間にとって良くないということを提唱し続けているわけです。So Hiranyakasipu, when he sent his soldiers to Earth, he told them to kill cows. で、ヒラネガシプがその地球に、軍隊を送って、牛を殺すように命じました。So this is the same thing still going on. で、そういったことが今日でも行われているわけです。He told them to destroy the agricultural fields. その農場を襲うと。And they're doing that by using so much artificial fertilizers, で、その growing the same crop over and over again. で、その農薬を、危険な農薬をばらまいて、土地を、その、向かいを与える。Then on the other hand, there's other scientists who say that, because the soil is so much ruined, that the way to save the soil is to let cows graze on the land a lot. And then by the cows' stool and urine and the cow's feet are special, the way they cut the earth, that will revive the earth, the soil, so that things can grow much better. で、でも、ある科学者はですね、その、まず、土地を
土壌というものを回復させることで、そこから草が生えて、それを牛が食べて、で、そうすると、いい循環が、で、生まれると、そういうふうに言っている科学者たちもいます。So we need to understand that Krishna loves the cows. で、クリスチャンは牛を愛しているということを私たちは理解する必要があります。So as much as possible, we should be thinking how someday we can really take care of cows. で、私たちは、どうにかその牛を守るということを考え続けなければなりません。But that would mean even getting the bulls back to pulling the plows and everything. So it's a very big project. それは何もですね、いきなり、その、なんだろう、お牛で、その、畑を耕す、スキーを使って耕すとかね、いきなりそんなことはできないわけです。それは非常に大きな、そのプロジェクトになるわけです。But when our farm in Gitanagari, when they were using bullocks to plow and a lot of cows, Prabhupada was so happy. で、ギータナガリの私たちのその農場では、そのお牛を使って、で、お牛でそのスキを使って、畑を耕すということを始めたんですね。で、それを見てプラブパードは非常に喜んでください。And even attracted tourists. You know, アトラ it ク was, it was a preaching because people would come to see how they're farming with bullocks. で、そういうことをしていることがプリーチングになって、人々の注目を集めている。Which is traditional everywhere. Even in America, we never heard that because all the movies showed horses. But the very early American, they were using bullock for pulling all their wagons and for plowing the fields and everything until World War I, I think. で、アメリカでもですね、その、なんか昔のその映画を見るとなんか馬で、馬がこう、その、畑を耕すのに使われていたというふうに、あの、描かれてるんですけど、でももっと古い、昔を登れば、アメリカでも牛を使って、農業を行っていたということがわかります。And in China, I went to one park, and they had sculptures of history of China, and there was many of bulls pulling the plows. で、中国の一度なんか、あるところで、その中国の歴史を、その歴史資料館みたいなところに、行って、行ったところ、その昔、やっぱ中国でも牛を使って、農業を行っていたということがわかります。So a lot of, when we talk, you say cow protection, and we don't think about the bulls. で、その目牛をこう、守るっていうことには、こう、注目されたりするんですけれど、そのお牛、には、こう、なんですか、その、アテンションがいっていないようです。When I looked it up, Prabhupada, mostly he says cows and bulls or bulls and cows. Sometimes he says cows, but it means both. で、飼う、牛って言ったときに、時にはその目牛を指す場合あるわけですけど、一般的にはその牛と目牛両方を指して言うわけです。And even if the bull is not working, if you just collect the bull's stool and
and use it for fertilizer, then it's very valuable. で、たとえその牛を酪農に、違うか、その畑を耕すために、お牛を使わなかったとしても、ただお牛のその牛糞、をですね、肥やしに使うことができるわけ。But the demons, instead of doing that, they're making fertilizer out of oil, petrochemical, and they're killing the bulls. So it's creating great disturbance in the karmic, energy of the world. で、そういったことをする代わりに、悪魔的な人たちっていうのは、お牛を殺して、で、なんか、石油だの、なんだの、そういったものを、科学的なものを使ってですね、化学肥料をばらまいているわけ。If we use at least dairy products, and we, that way we help. If we cook really nicely, like Prabhupada said, you cook with ghee and everything tastes so good, then people will understand more the value of the cow. で、少なくとも私たちがその、ミルクやギーを使うことで、そういう乳製品を使うことで、その価値を、牛の価値を示すことができるわけです。で、プラブパーダはそのギーを使って料理すれば非常に美味しい、くできると。だからそれを人がそういった美味しいギーを使った料理を食べれば、その価値が分かってもらえる。そういうふうにおっしゃっている。But, the propaganda became so bad that they made so much propaganda against dairy products. Everybody prefers oil. Of course, oil is much cheaper, but oil is just an industrial byproduct, never meant for human consumption. でも悪魔的な社会においては、その乳製品というものがいかに、悪いものかっていう、もう広告が非常に広まっているわけです。で、But because people want to deep fry everything and cook it very quick and easy, they prefer oil because ghee is too expensive. But you're not supposed to cook that way. ギーを使う代わりに、安い、なんですか、大豆油とかですね、その植物油を使うわけです。なんでかというと、非常に簡単にできるし、安いわけですね。So anyway, the cow is very dear to Krishna. It's Gopal. He's a cowherd boy. とにかく、その牛というのは、クリシュナやVinda. もう、豪憫だと言われるように、クリシュナに、そしてまた、クリシュナの少年たちに非常に愛おしい存在であります。His planet is the land of Goloka, Vrindavan, and cow planet. で、ゴーロカ・ブリンダーバン、という名の通り、牛の惑星、であるわけです。So Sarabi is offering eloquent prayers to Krishna. In modern cows, we don't know if they can do that, but で、スラビ牛はクリシュナに素晴らしい祈りを捧げています。of course, it's the vegan thing, and it's true that the cows are not treated nicely in order to exploit them for too much milk, because people are demanding too much milk. They want cheese, they want ice cream, they want all these things that are not really food. で、ある、これではアイスクリームとかチーズとかが、喜ばれるので、
そういう牛を飼うわけですけど、その牛にとって非常に優しい飼い方はされていないわけです。So we're trying to uplift the consciousness of the planet by Sankirtan, で by も more 私たちはそのサンキルタンを広めることによって、地球上のその意識を、全体の意識を引き上げたい、そう思っています。and that will uplift the consciousness, and more people become aware of what's really right, and that will change. The demons will not be able to influence people so much. その社会全体の人々の意識が高まることによって、そのおのずと何がより良い道なのか、選択なのかということが人々が分かるようになるわけです。そうすれば、その悪魔的なその方法に従わないように We なる。 see these demons that are promoting all this kind of stuff, you know, which is really getting out of hand now with the sex change and homosexuality is glorified and everything. They don't like religious because religious people will not hear this kind of thing. で、悪魔的な人は、そのなんか、ホモセクシャルとかですね、その、なんかいろんな人、種類の、その人々の、なんだか、権利というのを、こう、尊重しようとは、するわけですけど、そういう、牛を守るとか、そういったことには、ごめんなさい、その宗教、彼らはその宗教的な、ものを嫌うわけです。So people that are really spiritually knowledgeable, they won't eat meat. They don't, they stop that hurts the animal slaughter business. They don't drink whiskey. All the things that help them the demons to be able to manipulate the people. This gets eliminated by people becoming devotees. でも、そのスピリチュアルな人たちがですね、その肉を食べなかったり、お酒を飲まなくなったりすると、そういうことがですね、していると、そういう悪魔的な人たちは、そういう他の、一般市民をですね、その操作することが、自分たちの都合のいいように操作することができなくなるわけ。And religious people become satisfied. They don't spend so much money on clothes and fancy things. So, the demons are against it. で、宗教的な人は、その非常に、質素な生活で、質素なその服を着て満足していると。で、そういう人たちに対してですね、悪魔的な人たちっていうのは、物を買ってくれなくなるので。So I'd like to read the next verse also, until we get to a higher level. Krishna Krishna Mahayogi Vishwatman Vishwasambhava Bhavata Loka Natena Sanata Vayam Achyuta. Surabi said, O Krishna, the greatest of mystics, O soul and origin of the universe, you are the master of the world, and by your grace, the infallible Lord, we have you as our master. で、次の続けて、この先ですが、はい。あります？読みます。すいません。ちょっと遅れないので読みます。母なるスラビは言った。クリシュナ、クリシュナ、最も偉大な神秘家よ。宇宙の魂と起源であるお方よ。完全無欠のお方よ。あなたは世界の主であり、あなたの恵みによって私たちはあなたを主人としているのです。ありがとうございます。 Purport. 解説お願いします。Srila Vishwanath Chakravarti Thakur points out here that Mother Surabi is feeling great ecstasy
and she repeats the words, Krishna, Krishna. Krishna lifted Govardhan Hill by his mystic power and thus protected the cows of Vrindavan, whereas the so-called master Indra, her so-called master Indra, had tried to kill them. Thus, Surabi now clearly understands it is not demigods, but rather the supreme God, Krishna, who is a real master forever. 解説です。ここでシューラ・ビシュバナート・チャクラバラティ・タークラは、クリシナ、クリシナと繰り返していることから、母なるスラビは大変な恍惚さを感じていると指摘しています。クリシナがご自身の神秘力でゴーバルダラの丘を持ち上げて、ブリンダーバラの牛たちを保護なさったのに対し、彼女のいわゆる主人であるインドラは牛たちを殺そうとしたのです。そこでスラビは自分の永遠なる真の主人は神々ではなく、至高主クリシナ、そのお方であることをはっきりと理解しました。So this Govardhan Leela, of course, many things are there. まあ、ゴバルダン、 Govardhan Leela is one of the favorite Leelas. But a strong message from Govardhan Leela is that Krishna is supreme, the demigods are nothing compared to Krishna. で、ゴバルダンリーラの中にはたくさんの教えがあるわけですけど、でもその中でも、やっぱ一番、主要な強調される点というのは、神々がこの世界を支配しているのではないということです。至高主クリシュナが、そのすべての源であるということを、まあ、そのポイントが一番大切なポイントです。Well, Krishna says in Bhagavad Gita, one whose knowledge is stolen by illusion, they worship demigods. で、クリシュナはバガバットギーターの中で、その物欲に知性が盗まれた人は、神々を崇拝すると、そう指摘しています。And their fruits are limited and temporary. They don't get very much and it doesn't last. で、その神々を崇拝した結果、その果実っていうのは一時的なものであると、長続きしないと、そう言っています。So, but the mind is so tricky. でもその心っていうのは非常に、トリッキーなものです。A devotee was asking a question the other day, I think it was from Africa, that somebody was saying, you know, we want a new car to worship Krishna, to serve Krishna, so we should worship the demigod to give us a car. で、クリシュナ、車が欲しいので、クリシュナを、まあ、崇拝する代わりに神々を崇拝した方がいいと。But that's not right. The demigod can only give you anything if Krishna sanctions it. でもそれは正しいことではありません。神々っていうの恩恵っていうのは一時的なものでしかないわけです。でもクリシュナのから与えられる恵みっていうのはその永続的なものです。So better to worship Krishna. ですからクリシュナを崇拝することがより良いものであります。In the second canto, there's a long list of what kind of benediction you can get from different demigods. 第2巻では、どの神々を崇拝することで、どんな物質的な恩恵があるのかということに関しての長いリストが挙げられています。If you want to be beautiful, you worship the Gandharvas. They're very beautiful. で、美しくなりたければガンダルバを崇拝せよ。If you want to be very rich, you worship Varuna. で、お金持ちになりたかったらバルナを崇拝せよ。
if you want to have very lot of sex, you worship Indra. で、たくさん、性欲が強くなりたかったら、インドラを崇拝する。And on, so many. などなど、たくさんあります。But then at the end it says, Akama sarvakamo va, mokshakamo dadadi, tivrena bhakti yogena, yajeta purusham. But whether you have all material desires, or you don't have any material desires, or you just want liberation, you should worship Krishna. でも、そのリストのその最後で、どんな物質的なものを求めていようが、解放を求めようが、何も求めない人であろうが、みんながクリシュナを崇拝するべきである。そうおっしゃっています。And hopefully by worshiping Krishna, you'll rise above all these material desires. You won't care for them anymore. その、excuse me? Could you repeat that? It's not that by worshiping Krishna that you will get all those things, but you will see that they're not valuable and you won't care. You'll only want Krishna. で、その、クリシュナを崇拝、すれば、そういったものも得られるわけですけど、でも、それ以上に、クリシュナをただ、そういったものを求めずにクリシュナを崇拝した方が、より良いことであるっていうことがわかるようになります。Krishna, everything comes from Krishna, material and spiritual. で、物質的にも精神的にも全てはクリシュナからやってくる。The demigods are all servants of Krishna. で、神々っていうのは、みんなクリシュナの召使いである。So just worship Krishna and you'll be fully satisfied. でその、ただクリシュナを崇拝すれば完全に満足します。Because even Krishna with all his, or even Indra, I mean, with all his power and, so much sense gratification and influence, he's not happy. He gets puffed up. He gets angry. で、物質的なものを手に入れても、ただ傲慢になるだけで、決して幸せにはなりません。So Sarabi is realizing, we want Krishna as our king, not Indra. で、スラビーは、その、インドラではなくて、クリシュナに、自分たちの囚人になってもらいたいと。そう、クリシュナが自分たちのその囚人であると、王であるということをはっきり、悟りました。So Rabbi is making beautiful prayers, glorifying Krishna. で、そして、スラビーは美しい祈りを捧げてクリシュナを称えました。That's real prayer. Prayer is not just asking, give me, give me, give me. It's glorifying Krishna. で、それが本当の祈りです。祈りっていうのはあれくれこれくれではなくて、ただ、その神の素晴らしさ、栄光を称えるということです。So first she just repeats Krishna's name and then she says something about Krishna. Soul of the universe, master of the world. We want you as our master. で、彼女は最初にただクリシュナの名前を何度も何度も称えました。それから、すべての宇宙の主よとか、様々な言葉でクリシュナを称えました。So, Lord Chaitanya gave us a very nice prayer that Janamna Janamna Sundarim Kavitam Va Jagadish Kamaye Mama Janmani Janmanishwari Bhavatad Bhakti Hoitiki. I don't want riches, I don't want followers, I don't want beauty, I just want service, birth after birth. He's not even asking for liberation.
It's a very high prayer. で、チャイチャイルマハプラブも祈っています。私は、ナダランダジャランダスンダリンと、私は美女と遊ぶことも富を蓄えることも従者も何もいりませんと。何度も生まれ変わっても生まれ変わってもただあなたの霊の飯に使える。その召使いでいたいだけです。そういう祈りを捧げています。So, we're always asking for something. We're thinking, I want this, I need that. But if we can focus it down to, I just want service. That's what the Maha Mantra means. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. で、私たちは、ただ、クリシュナに使えるという奉仕だけを求めます。それが、そのハレクリシュナマハマントラの意味であります。So we learn how to serve Krishna from Guru, Shastra, and Sadhu. で、ク From リシ the ュナにどうやって、scripture, from the Guru, グルと経典とそのサドゥからですね、どのようにクリシュナに使えたらよいのかということを学ぶことができます。and Krishna kindly comes in the form of the deity and the holy name so that we can serve him. で、クリシュナはその親切にもディーティという姿、そして聖なる皆という姿で、現れて私たちの奉仕を受け取ってくださいます。We can make temples for him. We can serve deities. We can spread the holy name. It's all the highest service to Krishna. で、ディーティ、テンプルでそのディーティを崇拝すると、そして出かけていって聖なる皆を唱えるということは、より高いクリシュナへの奉仕であります。And we offer all our food to Krishna. Actually, the highest thing, we don't just cook for myself and then offer to Krishna, but we cook for Krishna and then we get the remnants. That's the real thing. で、クリシュナに、食事を捧げて、プラサーダムをいただくと。で、その食べ物を捧げるというのは、自分が食べるからクリシュナに捧げて、食べるというのよりも、クリシュナに、捧げると。で、だからクリシュナにお供えする。で、その結果、そのクリシュナのお下がりをいただくことをいただくんだという、そういう、意識で捧げるというのがより良いものであります。I don't know how Indian families are now. When our Mr. Gupta, the older devotees can remember him, they で、were older and more traditional. で、古い献身者は、覚えてらっしゃるかと思うんですけど、そのグプタさんという、インド人 So の献身者がいました。his wife would cook, で、彼のグプタさんの奥さんの料理が、and serve him, and then she wouldn't eat until he finished. excuse me? Yeah, the wife wouldn't eat until the husband was satisfied. で、その奥さんは、その旦那さんを満足させるまで、なんだ、ちょっ And if と、the husband was fasting for some reason, the wife would also fast. その旦那さんが満足するまで自分は満足しない。で、旦那さんが断食をすれば自分も断食をする。Now the husband's eating in the restaurant. The wife is also eating in a restaurant. So, but that's the way we should be for Krishna. We don't eat until Krishna eats first. で、彼は絶対にその、奥さんが作ったものをしか食べなかったんですよね。でも、今日ではですね、旦那さんもみんな、その外のそのレストランで食べると。奥さんも自分でレストランで食べると。
And the more we offer everything to Krishna, the more, everything will get good. で、もっとクリシュナに捧げれば、もっとクリシュナに良いもの、食べ物を捧げれば、結果として自分もその恩恵に預かることができるわけです。All right. So stop there. よろしいでしょうか。Govinda, Gauranga. The Goloka means cows. Go means cows. Krishna is the Lord of the cows. He loves the cows. All right. Any comments or questions? Let's hear them. 何か質問やコメントありますでしょ We'd うか。 like to hear other devotees' realizations. Share with all the other devotees. 他の献身者のその気づきとかを聞くのはすごく好ましいことであります。ハレイクシナ、ヤムナです。Yamuna Tira Munachari. レイボー、レイクシナ、プリーザクト、マイホームベースセンス、トゥシラパク。私が料理教室とかで、最近日本ではビーガンが多くて、ビーガンでやってくれっていう話があるんですけど、内容はビーガンでやりますけど、やっぱし考え方として、最近は料理教室をする前に、プラサーダはどうして美味しいのかっていう話をするんですけど、その時にやっぱしビーガンの考え方では、なんだろう、これはダメっていう否定的なとこから入るので、やっぱり牛と一緒に生きていこうっていうそのクリシュナのその今日の考え方をまず最初に皆さんに伝えて、これはビーガンではありませんよ。これはクリシュナのプラサーデルですよっていうことを強調してお伝えすると皆さん、そういう考え方があるんだなってちょっと聞いてくださるっていうことがあります。あと、最後におっしゃった、いつもクリシュナに最上のものを捧げれば私たちがいただけるっていうのもいつも言っていて、特にインドには冷蔵庫とかないので、保存することができないので、いつもその時にフレッシュなものを、フレッシュで最上なものが自分たちがいただけるという冷蔵庫のない例を使ってお話しています。以上です。今、冷蔵庫あるでしょ。今はある。でも、その冷蔵庫をわざと使わないというか、なるべく使わない、保存しないっていう意味でフレッシュなものが、いつもあとなんだろう、カレーとかは煮込んだカレー、玉ねぎにんにくどうして使わないのって言ったら、煮込んだカレーとか、よく日本では想像しがちだけど、そうじゃなくてスパイスだけを使ってフレッシュなものを作れる。だから何日も2日も3日も熟成させたのが日本では美味しいっていうけど、そうじゃなくて、その都度作ってフレッシュなものを捧げれば、私たちがそれだけフレッシュなものをいただけますよっていう考え方をお伝えしています。以上です。Okay, that sounds like a lot. 次 So what does that say? What did she say? ちょっと難しいな。はい。So Yamina said when she gives a cooking lesson, nowadays so many people are vegan and they don't take milk products, but their conception is different from prasadam conception. So she first of all, before start to teach cooking, she preaches to them the meaning of prasadam, why prasadam is so good. And what she is going to present is not just the vegan, but the prasadam. And then, for vegan people, they think that you shouldn't take this and shouldn't do this, not. But Yamuna just teaches them it's not that the concept
but we just try to live together with cows. So, and taking care of cows means, we're staying, living this together. So they just understand that our concept. It's good. And also, she's also, another thing is, in India, they had no refrigerator. So that's why they couldn't keep food for a long time. So they always eat fresh. And that's also, she's teaching to them. And also curry. In Japanese curry, they use onions and meat, and so they sometimes ask her why not you don't use onions. So she says like in Japan we think curry is good after keeping time it gets better, but actually it's not. Uh, they eat fresh as it is, so that so なんていうの they shouldn't keep a long time. それだけだったかな So something like that. Anyway, she's teaching them, preaching them, and then people who doesn't know the real meaning of not using milk, um, cow milk, proper. そんな感じかな Good. So just if someone is properly taking care of cows, then they give the calf milk for the first certain amount of time. The calf gets all the milk, but after a while, the calf doesn't need the milk. It'd rather eat. But the cow can keep giving milk for a long time, even when the calf is not taking it. So, but some of the modern dairies, they take the calf away right away and they just take all the milk for selling. So that's not good. We're not in favor of that, but but it doesn't mean that milk is bad for humans. Milk is not just for the calf. The cow doesn't drink its own milk, but the cow gives so much milk if it's taken care of properly. で、牛はちゃんと世話すれば、その、すごくいいミルクを牛は出してくれると。で、まずとにかくもう不自然な育て方をしていると。まず、子牛が生まれたら、すぐ引き離してしまう。で、それはすごく不自然で良くないことで、で、そうすると、ミルクをたくさん出さなくなる。And the quality of the milk depends on what the cow is eating, proper food, green grass, and getting loving care from the people, just like people. If we treat people nicely, if we treat new devotees with love, then they serve very nicely. で、人と一緒で、牛も、愛情を持って、そして正しい、ものを食べさせれば、ちゃんと放牧させてあげて、グリーンの草を食べさせてあげて、れば、もう素晴らしいミルクを質的にも質の高い、いいミルクを出してくれるわけです。その育て方によるわけです。So we want to stop cruelty to all animals. で、私たちはどんな動物に対しても、痛めることを止めたいわけです。By distributing prasadam, that's one factor because people will give up meat eating. で、それはそのプラサダムを配ることで、その人が肉食を減らすことができるというのもその一つの方法です。And now in America and Europe, there's like a business, cow cuddling. People find that by just being around cows and hugging the cow and
playing with the cow, mind becomes so peaceful and happy. なんかそのアメリカでは最近はその牛を使った、その牛で、牛とまあ戯れると、牛をハグして、こう、牛と戯れることで、その心を癒すという、その、まあ、ヒーリング、のそのビジネスに使われているそうです。So people are paying to sit with a cow for an hour or something, and they love it. And so many say, I'll never eat meat again. で、そうやってその可愛い子牛と、ね、お金を払って、まあ、数時間戯れると。で、そうするともう、中にはもう、なんかもうビーフをね、牛を殺して食べたくないっていう、そういうふうに言う人たちも出てきます。And scientifically, which the Vedas knew already, but cow dung is antiseptic. Cow urine can make so many kinds of medicine that's very powerful. で、これはもう科学的に検証されていることですけど、牛の牛糞っていうのは、この殺菌効果があるということが証明されています。また、牛の尿というのは、たくさんのその、何ですか、薬に、使われます。Okay, thank you, Jamuna. ハレクシナ、マハラジ、今の話で思い出したことがあって、ウクライナのヤムラリーラさんでしたかが話されたことで、ウクライナの戦争中にロシアのブラマチャーリーのディボーティーが避難したとき、そこの共同体で飼われてた牛が、もっとミルクを出すようになったっていう話があります。そのブラマチャーリーが子供だと牛は感じたんでしょうか。ハレクシナ。よくポイントが分からなかったんですけど、日本語のポイント。なぜ牛は子供を近くにいたらミルクをいっぱい出すっていうお話からそれを思い出したんですけど、戦争中にウクライナの人がロウシクラアの、イナの共同体に住んでらっしゃるヤムナリーラさんっていう日本の女性の方が話してくださったんですけど、そこで牛を飼って生活していたら、みんなロシアのディボーティーの人が避難してきて、ディボーティーがね。そうそう、ディボーティー、そのブラマチャーリーの人たちが、特にね、その人たちが避難してくれたら、牛がもっとミルクを出すようになったっていう話を思い出しました。Yamuna just your story and reminded Yamuna that in Ukraine, Yamuna Rira, who is in Ukraine, she had told Yamuna the story that and in their community, the Russian devotees moved to them to be protected. So since the Russian devotees moved to their place, the cows there started to give more milk. Means probably the cows there are feeding that the brahmacharis are children, because when we hear that the cows gives more milk when children are near them, so she just remember. Yeah, that's right. They give more and better milk. Just like a devotee will give more and better service if we treat them very nicely and appreciate their service and don't criticize them for every little mistake, and then they'll serve much better. In a company, they find that good. If they treat the employees very nicely and then respectfully, then everybody works better because they're happy. それは新しい献身者もしっかりですと。新しい献身者に対して愛情を持って親切に、接してあげて、その小さなその失敗とかミステイク、そのをいちいち、
文句を言うんではなくて、その、温かくサポートしてあげる。そうすれば、もっとよりよく奉仕をしてくれるわけです。それは会社でもそうです。新入社員がですね、愛情を持って接すれば、よく働く社員になってくれるわけです。So people understand that. So like there's one web page that tells you the vegetarian restaurants. It's called Happy Cow. で、ウェブページにそのハッピーカウっていうそのサイトがある。But the demons, they take a meat-eating restaurant and call it the Happy Cow or the Jolly Ox or something. You know, like the cow is very happily offering its body for you to eat. They're very demoniac things going on. で、でも悪魔的な人たちっていうのはそのハッピーカウっていうのをねじ曲げて、ですね、牛は喜んで自分の体を、身を切って私たちに捧げてくれてると。だから、喜んで、感謝して、肉を食べましょうと。そういうふうに、広告をねじ曲げてしまう。Okay. So anything else? Now we're supposed to be, hopefully we're distributing more and more books. I asked people to put me on the line conference because I had to get a new line number, but I don't get the scores. So I'd like to know what's going on. 今、本配り、の、季節に、なりました。で、私は、何ですか、その本配りのLINE グループ、に、招待し、あれ、どうなったんだろうね。してもらったんですけど、リポートが上がってきてないようですが。Okay. So we have a lot of Bhagavad Gitas and we have a lot of people that don't have Bhagavad Gita in the world, especially in Japan. So let's pray and think of more and more ways to reach out and give it to everybody. で、ギター、ですね、特に日本では、もっとたくさんの人がバガバギターを受け取るべきであります。Okay. よろしいでしょうか。Anyone else? Thank you for coming. 皆さん参加してくれてありがとうございました。Many of you are every day, so that's very good. Etsuko, your health is all right now? 徹子さん、エッピョンから今体調はよろしいでしょうかって聞いてます。Okay. すいません、ボッサボサで。ハレクリシュナ、ありがとうございます。体 Okay, 調 so は be よろしいですか？ try to はい、ぼちぼち。そうそ be careful そう with your そう body. そう。Very careful with diet, あ and り you'll がと be う all ござい right. ます。食 An 事。Ayurvedic doctor can tell you the proper diet. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama, Hare Hare. Now you see this picture behind me? 写真で見えますか？ That's the Tirupati temple in India.
インドのティルパティテンプル。 So they have a big land. This is right in front of the stairs going up to the main entrance of the temple. 大きな敷地で、テンプルに入ってくる、その入り口のところに、This gigantic Bhagavad Gita. 巨大なバガバテギターが立っています。And inside it's a big place. So all around they have many tables selling books. で、And they sell so many books. たくさんのブックテーブルがあって、いろんなところで本が売っています。Of course, Tirupati is the most famous place of pilgrimage in India. So many people come every day. But the devotees are making sure that the books are everywhere. Everywhere they turn, they see books. Outside the temple, there's big signboards on the road, Bhagavad Gita. So we have to think how we can do that, how we can promote the Bhagavad Gita everywhere. で、ティルパティというのは、インドでも最も有名な巡礼地であるわけです。そこに、イスコンのテンプルがあるので、たくさんの人が毎日訪れます。Sometimes I see Ishwari putting an ad up on her Instagram or something, and Kaira, everybody should do that. Promote it. で、 No page. そうやってバガバットギーターをもっとプロモーション、してください、みんなで。Best make a quick talk how you love this book, how it helped you so much to become peaceful and happy. And just put that up again and again and again. So people see it over and over again. 何度も何度もその短いメッセージを添えて、その、ギーターからその、どんな巡りが得られるのかと、その、なんか、ピースマインドが得られるとか、なんか、そういう短いメッセージを添えて、そのアップしてください。で、何度も何度もすれば、あげれば、人が見る機会が増えます。All right, so thank you very much. ありがとうございます。We'll let you go. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, あれら Hare ま Rama, Hare Rama, ラ、 Rama ラ、 Rama, Hare Hare, ホリ Hare チャンダ Krishna, セマ Hare ハラチキジャイ。はい。ラ、 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gauranga. ハレクリシナ、ありがとうございまマルした。さん通訳ありがとうございました。ハレクリシナ。ありがとうございました。ハレクリシナ。クリシナ。